Kunjani gogo, ungubani ibizo? Nelami. NguSara. Sara bani? Sara Phiri. Kwabhalwa Sara Phiri esithupheni. Kodwa wena ungokobani? Mina ngowakosibanda. Awu, anti wami. Uzelwe nini? Mina ngo-32. 32? Kusho ule minyaka emingaki? Sengiphethe wesi-91. He? Uqine kanje? Ngikunike isitulo. Hayi, ngirayi kakhulu. Lokhuyana kuyinto okuzasiluma lokhuya. Akulumi lokhu. Hayi, wena ungayi ngale kugidi. Kuligwala. Hayi, ungayi kugidi. Uyahlalela ngamanje singabalekanga. Wena ungikhangele njani abantu? Ugidi. Sengisesa nanko ke kukhuza. Ah, Khuza, khuza. Akulumi. Ye, kunjani? Akulumi. Akubuyi kunyene ngemva kwami. Kwenzani lapha ekhaya? Angitsho. Akulumi. Hey, inkazana ivunile le. Utshayela amabele. Ah, lokho mbijana. Ubutshaya lo bani la? Ukuthi ngalokhu za saphuza ukulima. Waphuza ngubani ade kulimile? Lo mzukulu wami. Hlala khonapho yena. Yeah. Kulo mzukulu wakho. Yebo, lo mzukulu wami ngalo. Kungasijumi lokho ngokidi lokho. Kuzosijuma. Awusijumi. Okay. Awusijumi. Ah, unjani? Owakunika ibizo kophile ngubani lokho phambanisona ngokosibanda? Hayi, ubaba wa kunje mntanami. Ngangithethwe ngubaba wakosithole. Ngazala la abantwana abaningi. Hey mana wakake. Ngabona baba ngu-9. Sebala labafayo. Baba ngu-9. Wabuya wenda futhi. Iye, hayi ngaze ngaphika sibili. Eh. Ngaphinde ngase ngihawukelwa ngomunye ubaba laye wakophika. Oho. Eh. Wathi bantwana futhi. Abangaki? Ababili. 11. Eh. Wasuka uphili wabuya omunye. Hayi. Oh, yibo wena apho. Ngathi ngathi hayi ukuzihlalela ngcono Uphili laye wakhothama. sengihlala labantu abami. Uphili wakhothama laye. Eh. Wawujiyile. Hawu wabhubha sibili. Nini? 1934 19 ngo-95. 95 wahle wahlala wahlala. December 15. Oh. Esuke live. Eselive. Khathesi ukuthi abuyele live wajunywa ngumkhuhlane. Wahle wambamba umkhuhlane lona hayi. Wahle wasihambela. Lalikhona apha ekhaya. Eh. Khona wona lumuzi. Eh. Oh. USibanda uche khona apha. Wawuqala uthe mani ngokubani isiboza kwawuqala? Ngokusithole. Okusithole, wawuchiyela kusithole. Okusithole sachiyana ephumula. La wakhothama. Lokho lehlukana. Wakhothana sesehlukene. Kodwa kutsha abantwana u9 sekuchiya. Ah, wayengihlupha mntanami. Oh. Wayengihlupha sibili wayengela siphatho kambe ngingangatshiyi uyise wabantwana kukuhle. Abantwana bonke laba. Wayekuhlukumeza. Hayi wayengikhathaza sibili wangihlupha. Ekwenza njani? Engishaya isenza yonke into. Engishaya. Ah. Ah. Wawutheni? Ungenzanga lutho. Ah, baba wakhona wayerapha. Wayerapha ngokuthi. Wayesuka ngabe ekhaya lo Sithole? Ubaba wakhona. Eh. Ah, abesuka emaplazini phambi kwe victory. Oh. Okuthiwa kuseLewuthi kwakungamaplazi. Umbone ngaphi? Sihlangane edorobheni. Nijayiva? Hayi, azange ngijayive mina. Nahlangana ngamanje? Hayi, ngangidinga umsebenzi nje. Oh. Sengiswele ukufunda. Wawuqamba igama? Ye. Wamtshela ukuthi ungubani wena? Wathi ungubani umtshela ibizo lakuqala? Hayi, ngazange ngimtswenge. Wathi Wathi ungubani? ngavele ngamtshela ibizo lami eliqondileyo. Elithi? Elithi Sara. Aha. Ibizo lamakhiwa leli. USara. Manje amakhiwa ngithi bathi Sera. Oh, amakhiwa athi Sera. Amakhiwa athi Sera. Wena unguSara. Umuntu omnyama nguye osesithi Sara. Oh, lokhu kodwa libizo lilodwa lokhu elifanana. Ye, lokhu elifanana. Lokupelwa kupelwa kufanana. Ye. Oh, thina sithi Sara, amakhiwa athi Sera. Athi Sera. Yeah. Ye. Hawu, kodwa kuyaphileka. Niyawubona umumbu wakho la. Ngathi uvuna. Ye, yini. Usaqinile. Ah, nganxibiwa ngabantwanyana. Ngivuna lakho. Ulenkomo. Hayi, angilankomo, andambuzi. Usebenza ngezandla. Hayi, umfana wami wandemela ngithekile. Oh, abantwana bonke baphila bonke. Ma. Kulabantwana ngaka baphilayo. Abaphilayo so. Nkofa 4 sekusele 7. Oh. Okay, babuye ekhaya kodwa. Ezokubona. Omunye ulomuzi ngale. Eh. Ah, kodwa waphilanga uyagula. Eh. Ngongumfana lo. Eh. Oyenkazana ula. Eh. Hayi, baseduze nje. Eh, khona. Oh. Eh, baphila khona beduze. Eh, uphekeni namhla siyadlani ntambama. Kanti ngathi lapha nakwana ulanto ebilayo. Ngaphi? Uphekeni iziko lanto ukuthi. Hayi, laphana ngipheke kuseni sengigudumisa. Sozakudla. Ntonto ukupheka kokupheka. Uzosiyalala ngaphela. Ngapheke ekuseni sengithiye kwantambama. Uwedwa. Ye. Hey. Ngingedwa kodwa ke mntanami. Umntwana yena lo engimthoyo. Wadubeka sibili. Wadilikelwa yindlu ngesikhathi izulu lisina lapha. Yadilika indlu. Ngaphilanga futhi. Manje wenzani uphila ngani uyahola kodwa? Kulo uphiwayo nguhulumende uphiwani? Siyaphiwa khonokho. Ah, lo nyaka wasidanisa wasinika ama-2 kg inhlanyelo. Kuphela. Ukudla bathi kudleni. Ah, bathi sizazibonela. Bathi siyathini. Akuna mali ehola ipentsheni. Awuholi lutho vele, awuholi imali ipentsheni awuholi. Ubaba wayevele ethiye mbhalisile. Uyakade ulanda edolobheni. Kodwa kuyimali njana kwakhona kuncane. Awu, njengale mali yalapha esifile le. Uyakulanda edolobheni? Eh? Uyakulanda imali okhona? Ngangikulanda ngisaphila, ngisazihambela. Manje khathesi hayi ngisakwanisi mntanami. Sekuhamba yena unkazana. Awu, akuthathele. Iye, akahamba ayithathela. Noma nxa ezahamba ambuze ukuthi ngifuna abhale phansi. Athola kusatheswa uthengisa inkwa kuphela. Kambe la ngikubona lokho. Awu mntanami. Eh? Hayi lokhu kuzima. Njengoba kuzavodwa nje angithi sizagijima simvotele. Liyavota. Sizavota kathi sizathini. Anti kuthiwa wathi angehlulwa uzakuya egangeni. Egangeni uyakulwa lobani. Anti usezakulwa nabantu esesitshaye ukuthi sayekele ukumvotela. Kuthiwa sezavota ngakho wona lisesaba. Kathi sathini. So lapha ukuvotwe sakuthi ngoba uyaphuma egangeni likazi. Eh. Khathi uyakuya egangeni ngamanje. Asazi kuyi. Lina litshelwa mbani lokho? Hayi abantu babatsho njalo. Kumbe ngamanga sazi. Kodwa wona ibizo lakho lokuvota ngaleli khona. Ah, ibizo lami alibhalisa kudala khathesi angizange ngibuye livuselele. Eh, kodwa uzahamba uyevota. Angeke. Hayi khuluma iqiniso kuhle mntanami. Eh. Hayi soze ngiye. Indaba. Ah, ngiyovotela umuntu ongangenzeli kuhle. Basivalela leyo wokhikhi. Iwokhikhi yayisinika ukudla. Bayivala. Manje ubungcono bakhona yibuphi? Ngoba i-wall kick le yini yayibizwa linika ukudla la. I-wall kick phela. Eh. Yayisinika sibili. Kodwa ivalelweni. Kanti bathi mbani yena lo? Onguye owayivotayo, owayivalayo. Eh. Uhulumeni. Ah, uhulumende. Bathi mbani, bathi nguRichard, bathi mbani, bathi siseduzane ledolobho. Oh, kodwa ngoduze edolobho kumele ungaholi. Abantu abedolobheni abaholi. So lokudla kwakucabula vele Abantu abasemalokitshini abaholi. Abaholi. Kodwa edolobheni mntanami noma bangaze batsho njalo, edolobheni bayahola, bahola konke baze bahole lamasepa. Uphongutsho. So khonoko sokusenza inhliziyo yakaba buhlungu ukuthi vele awusavoti. Ah, mntwana. Angeke. Hayi. Ngisuka ngisiya khona ekhatshana, ngidondolozela ngize ngiyefika njalo, ngingasoze ngizuzele ukudla, ngingasoze ngizuze lutho. Eh? Ah, asazi. Ogogo bangakani kumele bengabanakekelwa phela, bagcinwe. 91 years, kade siya ku-92 phela, asiyokudlala. Asazi. Abanye bakho bathini abalingana labo? Bathi bayenzani bona ngokhetho? Bavota mba bavota? Bahamba, hayi, angikaze ngikhulume lo muntu, kodwa ngiyakwazi ukuthi bazahamba, sizibayekile. Bazahamba. Kuyini okufisa kwenzakala kuleli lizwe? Ufuna kutshintsheni kakhulu? Ufuna ngako kuyalungiswa? Bakithi. Sifuna ukuthi sihlale kuhle, basiqothele amakhiwa, amakhiwa ayisenzela konke. Bawaxotsha into yabona. Amakhiwa la asekho. Amakhiwa. Kwahle kwawonakala. Kwahle kwaba wrong. Khathesi mntwana kulento eyesabekayo, abantwana bayafunda, bavuke ekuseni kunjena bakabuyi, kodwa kuthiwa kulezi mota mbe kuthiwa zingithu ezigijimisa abantwana ukubabamba besiyababulala. Khonapha. Omunye kuthiwa bamkhupha izigqoko, bamthe enqunu, kumbe kabambulalanga khonapha etharini lapha, esithi lapha sesincedwa yimthobe vele edrobheni ingene elayinini. Nxa ungawuswela lowo mthobo, usuqansa ngenyawo ususiya ethareni. Ethareni lapho uzakufika anti uyakubamba, uzakubamba kuhlubula izigqoko kumbe kahle. Aqume. Alo, labo bantu labo sebezafundisa abantwana kubi. Hayi nkazana, ngizaphenduka, ngizokubona khona, ngizaphenduka. Khona izaphenduka. Ngike ngizoxoxa lapha, bengifuna udlula ngike ngikubona, ngathi hawu, inkazana enhle kangaka lapha ebhoda ngeguma ngubani? Ngasho ngala ngime ngiphosele ilizwi lami ngiyibone. Hayi kuhle, Sara. Yes. Hayikhona Sera. Uthi Sera ngamakhiwa. Aha. Thina abantu sithi Sara. Sara. Yeah. Ngiyabonga ntombi.